E waimarie ana tātou i tēnei wā i te hononga mai o te Minita Whakawhanake Māori arā o Te Ururoa Flavell o Te Ropu Torangapū Māori ki a tātou. Nō reira tēnā koe e te raukura o Wewehi, ngā mihi ki a koe. Tēnā koe te Manahau. Ngā kura hourua nei kei te whakanano o te Ropu Reipa i ngā whakapae e kīa ana e kūwāwā katoa ana rātou i runga i te kaupapa mō ngā kura hourua. Pēhea ō whakaaro, e tuki ana rānei ngā kōrero a tētahi o Reipa ki ngā kōrero a tētahi atu o Reipa? Ā, konei te āhua, kei te rangitūhāhā tonu ngā kōrero o tērā hunga. Ā, i tētahi ringa, kei te kī mai te kaiārahi, ā, otirā tā rātou kaikōrero mō ngā, mō ngā kura nei, a Chris Hipkins, ka kore rawa rātou e, e whakaae atu ki ngā kura haurua. Engari, ko ngā mea Māori nei, kei te mōhio tō rātou ake ngākau, arā anō nā painga, ā, o ngā kura haurua. Ā, i te mea, kei Te Tai Tokerau ētahi, ko, ā, arā, Ko ētahi o ngā whānau o ngā, o ngā Māori nei kei te mahi i roto i ngā kura haurua, konei te kōrero, konei, ki taku mōhio, konei te tikanga o te kōrero o, o Kelvin Davis, ka puta ia, ka rihaina ia, mēnā ka, ka whakakorengia ēnei momo kura. Nā, mēnā ka te titiro tāua ki tērā momo āhuatanga, he aha he kōrero i tua atu o te kī, he tōtara wāhi rua, he kore mōhio nō te ringa Māui ki te āhuatanga o te ringa katau. Tino tōtara wāhi rua nei, nē rā. He aha tō whakautu ki a Kelvin Davis? Hei tāna, kei te kimi piro tōrangapū noa iho koe? E, karekau. Tōna mutunga, kei te mōhio tonu tērā Māori, ā, ko ngā painga ka puta i ngā kura haurua. Koinei ia e kī, ka rihaina ia mēnā ka whakakore ia ēnei, ēnei momo kura. Ināianei, ā, kua āhua rerekē te tirohanga o te Reipa. Ko tā rātou ko te kī, ka whai kē Kaua ko te kura haurua, engari ko te kura motuhake. Engari kei roto tērā i te, i te ture i tēnei rā. Nō reira, e hoa, ā, pēnei tāku e kī nei, ā, kei uta, kei tai ngā whakaaro o te rōpū Reipa, ā, me whakatikatika rātou i a rātou anō. Kei a Willie Jackson hoki tētahi kura hourua i runga i te marae o Ngā Whare Wātea. Tēnā kōrero hoki tēnā. Heoi anō kei te whakarewa a Reipa i tā rātou kaupapa pōti mō ngā tūru tōrangapū Māori ki runga i te marae o Ngā Whare Wātea hei ēnei rangi whakatā nei. Ko tā koutou whāinga, koutou o te Rōpū Torangapū Māori, kia riro i a koutou ngā tūru Māori katoa. Āe rānei he manako te koura i kore ai? Well, ehara i te mea, ka noho ngoikore me te kī atu, anei e Reipa, anei, anei nā tūru. Karekau. Ka tohe i te tohe, ka pakanga i te pakanga kia hoki mai ēnei tūru katoa ki roto i ngā ringaringa o te ao Māori. Kia kore tētahi e noho i te rangirua pēnei nā Māori e noho nei, e noho nei i roto i te Reipa i tēnei wā tonu nei. Tērā pea ko tētahi o ngā kaupapa kōrero ka puta ngā rā whakatā e tū mai nei, me pēhea e taea ai e rātou te whakakotahi nei i a rātou anō. Ā, i te mea i tōna mutunga, mēnā ka kī mai te Anaru Little nei, me huri whakakatau, ā, me pērā rawa ka tika ahakoa kei te āhua tukituki, kei te āhua taupatupatu tērā momo huringa ki tāu, ā, e mōhio nei, ki tāu e whakaaro ake nei, ā, ngākau Māori nei. Nō reira, ā, mātou o te Pāti Māori, e hoa, ā, kai mua i te aroro, kai mua noa atu, ā, te kaupapa nei, ā, ka tino kaha nei mātou me, i te mea kua puta ngā ingoa katoa o ngā mea ka noho i roto i ngā tūru ā Māori nā, ā, ko tā mātou, ā, ko te, kia anga whakamua, ā, kia eke, ā, te wawata, ā, ki tōna whakatinanatanga. E ai ki ngā kōrero o te wā, he painga tatauranga mō Hao i Tāmati ki roto i Te Tai Hauāuru me Rāhui Papa ki roto o Waikato, nō reira, wai ka hua, wai ka mōhio e hoa, engari ngā tūru Māori nei, hei tā Winitana me pōti e te motu te oranga tonutanga o ngā tūru Māori, hei tā te Pirimia a Bill English e tautoko ana ia i te noho tonu mai a a ngā tūru Māori, he mea nui nē rā te te tautoko a te Pirimia i ngā tūru tōrangapū Māori. Ehara, ā, ki taku mōhio, i te mea Kua āhua kōhatu tērā te whakaaro kia whakakore ngā tūru, kua roa tērā whakaaro i roto i te Nāhinara. Ki taku mōhio nā runga i te āhuatanga o te noho hei hoa haere ki te Pāti Māori, ana kua rerekē ōna whakaaro i te mea kei te kite mai ia i te painga o te noho o tētahi rōpū Māori motuhake nei hei hoa haere mō rātou, kia eke ētahi o ngā kaupapa ki te taumata kia taea ai mātou te whiriwhiri i ētahi rauemi ā, ētahi moni, ā, ka taka ki roto i ngā ringaringa o te ao Māori. Engari anō te Māori o Te Tai Tokerau a Winitana e hoa, e, e, kei, kei Rangitūhāhā tonu tērā Māori, ā, ko ngā tūru Māori i, he hītori anō rā, he whakapapa anō rā wā rātou. Mai te tau 1967 pea, i tīmata mai ai ngā tūru Māori, ka mutu, ā, kei reira kia whai reo tātou, te ao Māori, ki roto i te Whare Pāremata. Ā, mena koina tāna hiahia ki te whakakore i ngā tūru, He pakanga nui kei te haere. Mena ka noho tērā hei tāhuhu kōrero mō, mō tana hiahia ki te kōrero ki te rōpū Nainara Reipa rānei, ka tohe, Tohe, tohe mātou i tērā take, mutu, kia, kia mutu rā anō tērā momo whakapā, whakaaro ōna, he, kia, kia kore rawa tētahi e whakaiti i te, i te werawera, otirā te kaha ki te, kia eke ngā tūru nei ki ēnei momo taumata. Ka tino whakahē mātou i tēnei kōrero, mutu tonu atu. He tau nui hoki kei te haere ake a tērā tau, koirā te tau e taea ai te whakawhiti i te rārangi ingoa auraki ki te rārangi ingoa Māori. Te tūmanako kia whakawhiti ngā Māori tokomaha i te rārangi ingoa auraki ki te rārangi ingoa Māori kia toitū ai ngā tūru Māori nei. Hoi anō, kua hono koutou ki ngā rōpū iwi moutere me ngā rōpū Āhia, koutou o te Rōpū Torangapū Māori. He aha ai, he aha te hua, me māharahara rānei mātou ngā kaipōti Māori kei waimeha tō koutou mana i ngā hiahia o ērā iwi Tiriti nei? Karekau. Kua, kua hono atu mātou nā runga i te āhuatanga o te ara whanaunga, i kōrerohia i roto i ngā huihuinga i waenganui i te Pāti Māori me te rōpū One Pacific. Kua puta te kōrero, he hiahia nō rātou ki te tautoko i te Pāti Māori kia taea ai e mātou te whiwhi i ngā tūru ā-rārangi nei, arā ko ngā list seats, koinei te kōrero. Aha, ahakoa kāore nō mātou kia whakariterite i te rārangi o ngā, o ngā mema, i tōna mutunga, koinei te hiahia kia noho tahi ngā mea o Te Moananui-a-Kiwa Ā, ki ngā mea e mōhio nei ki tō rātou whakapapa, e, e mōhio nei ki te āhuatanga o te ngākau, ā, o ngā whanaunga o Te Moana-nui-ā-Kiwa. Ā, he mea nui whakaharahara tēnei, ā, kua tipu ake i ngā marama tata ko hipa ake, ā, me te whakaaro ake, ā, ā, taihoa ake nei ka puta ngā hua nā runga i te noho tahi. Pai kē te pērā, ā, ko tā te, te hunga o Te Moana-nui-ā-Kiwa, Kāre he take o te noho ki te taha o te Reipa, o te Nāhinara, o wai ake rānei, i te mea ko tā rātou reo he mea ngoi, he, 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 kāre te tino rangona, ā, ka mutu ka, ka kore rātou e whai wāhi ki te whakatakoto i ō rātou hiahia ki mua i ērā rōpū, he aha ai, e, e Pākehā tonu ngā whakaaro o te hunga whakahaere. Tēnā koe e taku rangatira e Tūruroa, taku Minita, e mihi atu ana ki a koe i ēnā kōrero katoa, kia ora rā, ngā mihi. Kia ora rā, manahau.